amazwi la asuka kuLuka ugqirha owasivayo isingqi sika Yesu noxa engazange wambona ngeliso lenyama. Uthi ke unobalisa zavalwa isurgery zika Luka kuba kaloku uYesu uphilisa amaqhenqa, uphilisa imfama uzenza zibone, uvusa abafileyo. Ulapho andiyazi ndibona upenapena. Ndibona upenapena nomvuzo. Khawuthi nje rhamrham nje imizuzwana zaphinda ndunike lakho ixesha. Namhlanje ukhona uYesu osindisa abantu, osindisa imiphefumulo, otsala abantu kwingxingongo abakuzo. Namhlanje likhona inyange lemihla elithi le imini uThixo ayenzele wena umphulaphula womhlobo wenene ukuze uvuye ugcobe ngayo nokubujongene nemeko engakanani na, nokubujongene noGoliath ongakanani na. Kodwa namhlanje ukhona umsindisi, namhlanje ukhona lowo walenga emthini wehlazo, namhlanje ukhona namanxeba ezandleni. Uthi ndizile ukuze nibe nobomi ngokugqithisileyo. Ukhona uYesu ongazange ukuthabalalisa lizwe, ukhona uYesu ongazange ukubulala abantu, ukhona uYesu othi ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso. Sakungabonakala indlela mphulaphula ekhaya, kodwa kufuneka ujonge kuye ngoba ngeyedwa onamandla akutshintsha izinto. Phulaphula ekhaya, ndifuna ukuthi nayiphini imeko ojongene nayo namhlanje ziyalunga izinto, ziyatshintsha imeko, ayaphenduka amatafula ngoba ukhona umsindisi esisenaye umhlobo wenene. Phulaphula mphulaphule, ungalahli ithemba mntakwethu, unganikezeli ngoba uthile usomandla wathi nakule meko ujongene nayo akangekho akushiye, akangekho akuyekele. Usaphulaphula unjalo mphulaphula. Ibambe nomvuzo.